Pamiarsa, dasan umat Hindu miwah non-Hindu sajebag Jabodetabek ngamargiang upacara entas-entas. Upacara inucap kaprakasain olih Sekolah Tinggi Agama Hindu Dharma Nusantara Jakarta, magenah ring pelataran Pura Parahyangan Jagat Guru BSD, Kota Tangerang Selatan, Banten. Umat Hindu sajebag Jabodetabek ngamargiang upacara entas-entas sane magenah ring pelataran parkir Pura Parahyangan Jagat Guru BSD, Kota Tangerang Selatan, Banten, rahina Redite tanggal 9 Juli warsa 2023. Upacara entas-entas kaprakarsain olih Sekolah Tinggi Agama Hindu Dharma Nusantara Jakarta, maprakanti sareng PHDI Tangerang Selatan, Paguyuban Majapahit Banjar Tangerang Selatan, Yayasan Widya Kertajaya, miwah Banjar Tangerang. Ring sajeroning pamargi, upacara entas-entas puniki ngawigunayang sarana upakara saking tetiga soroh, inggih punika Bali, Jawa, miwah Sunda. Upacara kapuput olih Romo Resi Agung Hasto Darmo Eka Telabah. Samian pamilet wenten 54 KK antuk 224 swargi. Manggala prawartaka upacara entas-entas Untung Suherman, maosang pamargi upacara inucap wantah pinaka silih tunggil cihna pangupaya nincapang SDM Hindu nglintangin Tri Dharma Perguruan Tinggi, pamekasnyane bidang penelitian dan pengabdian masyarakat. Dane ngwewehin tetujon upacara entas-entas puniki antuk ngwantu umat ring sajeroning ngamargiang swadarma majeng leluhur. Yang tujuannya sebetulnya adalah untuk menyempurnakan roh leluhur, ya. Dan dalam hal ini melibatkan dari umat yang ada se-Jabodebabek, yang dalam hal ini tujuannya adalah dalam kaitannya untuk selain secara ritualnya entas-entas, adalah secara keilmuan kita melakukan pengabdian masyarakat dan juga penelitian di dalamnya, sehingga setelah melakukan entas-entas ini tidak hanya sebatas ritualistik, tetapi ada sisi keilmuan yang nanti bisa kita wariskan kepada generasi muda. Untuk peserta yang ikut dari rangkaian entas-entas ini yang dilaksanakan pada tanggal 9 Juli 2023, ini terdiri dari 54 kepala keluarga dan ada 235 swargi yang ikut. Namun di dalam pelaksanaannya secara spiritual, tadi Romo Hasto sudah menyampaikan bahwa swargi yang ikut secara keseluruhan, secara niskala adalah 220.023. Tatua upacara entas-entas inggih punika panyempurnaan, utamanyane majeng para leluhur. Indike inucap kawedar olih silih tunggil pandamping upacara entas-entas, Dewa Ketut Suratnaya, sane taler pinaka angga sane mrakarsain pamargi upacara entas-entas puniki. Dane maosang yening upacara entas-entas wantah pinaka budaya saha tradisi sane sampun kamargiang olih krama Jawa duk jaman Majapahit, daweg punika kabaos pangentas panjurung sukmo atman manunggal. Upacara sakadi puniki taler kamargiang ring sawatara daerah antuk wastan sane mabina-binayan. Upacara inucap taler munggah ring lontar Iswara Tatwa, Niti Sastra saha Negara Kertagama. Dewa Suratnaya nlatarang upacara entas-entas yening anut adungang sareng upacara ngaben ring Bali, pateh sareng nyekah utawi atma wedana. Wantah pamarginyane anutin dresta Jawa, upacara entas-entas wau sida kamargiang risampun layon kapendem siu rahina utawi sane katah kabaos nyewu. Upacara entas-entas puniki sida kamiletin olih samian angga. Mawinan tetujonnyane antuk kamargiang swadarma majeng leluhur mangda polih genah sane becik. Kata entas-entas itu artinya atau boleh dimaknai sebagai penyempurnaan. Penyempurnaan. Tentu di sini yang disempurnakan apa? Yang disempurnakan adalah leluhur. Secara esensi, entas-entas ini dengan ngaben itu ada persamaan. Sama. Jadi, kalau ngaben kan sawa wedana, ya. Badan kasar itu ngaben, ngaben. Setelah itu atma wedana, nyekah. Nah, yang namanya entas-entas ini sudah pada level nyekah. Level nyekah. Jadi nggak ada mayat, nggak ada sawa, nyekah ini. Makanya entas-entas di Jawa ini oleh Pak Nengah Dana di Bali diidentikan dengan pitra, apa namanya, penyucian leluhur. Juli Suwarta nguningayang.